Si non do yo. Lake Rongphar hem achirun dei pini ke yo. Yo, pura pini dei ha. Nelo nangpaklang po yo. Dovan mate dei yo. Non abang ke ho, pu bai lang than dok le ho. Non abang ke. A place lahenlo yo. Dak ke pini achirun ke dak ke Rongphar hem dei ho. Pen pu bai kun turi lo ho. La bai kun turi lo. Pen pu ang pakang than lo. O lapu along bang kang than lo bon yo. O pu bang ke arloso atum do adim na lahai ho. Ari dak pik tha la, hello. Ula dah hai. Ke, aur sorry, guna ni. Nelitum kesang hem lo ho dak. Insomar atum hedi ho. Back camera pen ipang paklang ponpo yo. Lapu do yo kangthan yo. Bang aphe yo. Oh, pu itum ni dang dum nai ho. Dak hanu mate di yo. Jo dak neli achar pen vangjuilo ho. Para abang ke labang e pu ba non pu ingsamduk mate di yo, lasi ahem ta la-an kim dak pu yong no do-ilo. Pu arni so si chingduang tung. Mate aron dokok ahem kim nang lake. Lapen pu abang ke arloso atum pine adim yo. Inglong angsong yo dome pik anap he. Dak lo horhak kebi kangton adim along neli nangpaklangpo non. Dei, dungan ponpo yo. Dak lo horhak mate so phili lason hedi, lapen ok pon so kangton adim lo yo. Pen apu abang ketun kedang. Tun dang bom dei yo. La korte atum yo. Pini first time nang dei ho YouTube along ke live kevang ke. Oh, lake live video dei anta YouTube along. Jo. Lake Longhong kecham dam ya dei ho. Kuhat puno mati, adungan pali ini lo neli. Pu bang e, solo tung do dim dei. Lake korjang dong do hem pulo ini ke. Yo. Kaike dap ke mane neli Facebook along si neli live vang ver ti mati di. Tame pini bang ke. Oh, kaike arni bang ke neli hala Sonsing Ingti Kathar laso Facebook along si neli live video dam ver ti. Mate hala komat lo vangji pulo ai konong kan neli dam ver. Por tame pini bang ke YouTube pen si live video vang dei ho. Kadokave don mari atum chetong thu nang la neli channel along tame neli live video ta vang bom. Pen video ta neli than upload bomji. Lasi non bang ke dak location bang ke neli nangthan thelo, jongsi nanglitum arjung tuk duk mane chini kangtung duk pulo tangte dak mo comment along arjunon, neli nangthanpo. Konat ne hu pli pli lo pulote ta chini thu he deli yo. Live video pini first time mat. At least 1 minute of video it needed to start at highlight. Oh. Nalo lake live video dam delo te pli po. Ini chini det mat. Dak lo ma. Are you sure you want to stop streaming? Oh, dak lo ma.